Lapsed, kuulake mind, vaadake siia, Karl-Erik, vaata siia. Kas te teate, et maailmas on palju lapsi, kellel ei ole mänguasju? Ei tea, jah. On palju lapsi, kes on kurvad kodus, et neil sellepärast, et neil ei ole mänguasju. Aga ja meil, kas meil on palju mänguasju või? Kui palju? Nii palju. Kas me oleme nõus mõned mänguasjad teistel lastel saatma, kellel ei ole ühtegi mänguasja? Ikka või? Aga me saadame neile lastele, kellel ei ole. Robotit ei või võtta, jah? Kaisukäid, aga toob mõni kaisukäis siia reite, millised sannad. Näed seal hunnik, palju kaisukäid. Henrik, kas sa oled natuke mures või? Oled sa natuke mures või? Ei ole mures. Me annan neesäri ära. Asi, terve, jah. Kas sa näite mulle mõne mänguasja, mis me kingime või? Kas siin see mängu asja, mis maad on või? Jah. Mis pildi? Lille. Lille või? Jah. Mina lupasin sellas laja. Mina kütlesin, kui minu maast lille. Millega te ei mängi? Selle ei anna tule või? See on nuustik, see on venna nuustik. Mis me sellega teeme? Oleme lihtsa karu peale. Ei, see pole kõiki nasi. Ei ole. Nii lapsed, kas me valisime kõik mänguasjad välja? Jah, mina annan selle. Sina annad, mis see on? Eesel. Eesel. Hendrik, mis sina ära annad? Mis see on? See on vii vastu. Tootile see õppi. Tähti vaja selle auto. Kui ta nädasse. Mis auto? Mis auto see on, Triinu? See on teedi auto. Tuletele auto? Nii. Ja kellele need mänguasjad lähevad? Teiste lapsedele. Nii jah, anname teistele lastele, kellel ei ole võibolla nii palju mänguasju. Sest meil on väga palju. Vaata, me tegime kõik tühendust natukene siin. Aga kõik see jäi veel alles. Muidugi neil ei ole, jah. Muidu ei ole neil mängu asju. Tänaru, tähtud ei ole nädu tauvad. Jah. Tõmise ees on. Jah, ja siis üks lauamäng ka, mida me pole veel lahti teinud, aga see on kindlasti väga põnev. Mis lauamäng see on? Seiklus vanas Egiptuses. Vajutame. Siis selle annan ära. Selle annan ära. Siis selle ei anna ära. Okei. Nii, aga öelge siis tšau kõikid teistel lastel ülge mängid. Mängige ilusasti. Jaa. Lapsed, no mängi ikka ilusti. Jaa. Aga mängu asja ma olin hommikul. Finisa. Ma olin põhjus sinna postiautomaati. Jaa, postiautomaatis on lähed edasi. Kirjutan sinna pihke uuste lapsed, kelle pole nagu asju, eks? Jah. Kirjutan sinna pähele. Täpselt ei kirjutanugi.